السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نشوفو un troisième problème في l'algèbre linéaire، les endomorphismes nilpotents. بالنسبة للدروس اللي داخلين عندنا les espaces vectoriels et les applications linéaires. Dans tout le problème, K désigne R ou C, soit E un K-espace vectoriel de dimension finie supérieure ou égale à 1, on note O l'endomorphisme nul de E et l'identité ou ID l'endomorphisme identité. Pour n un entier naturel et f un endomorphisme de E, on définit par récurrence l'endomorphisme f à la puissance n par f à la puissance 0 égale à l'identité de E, et pour tout n appartient à N, f à la puissance n plus 1 égale à f rend f à la puissance n. Un endomorphisme f de E est dit nilpotent si et seulement si il existe n appartient à N étoile tel que f à la puissance n égale à 0. Notons alors, pour tout entier naturel pi supérieur ou égal à n, f à la puissance pi égale à 0. هاد le résultat هذا évident انطلاقا من هادي، لانه الا عاودتي دخلتي f هنايا مثلا f à la puissance n plus 1، f à la puissance n plus 2، f à la puissance n plus 3، بصفة عامة f à la puissance n plus k، quel que soit k، غتعطيك zéro. Donc منها جات هاد النتيجة هادي، يعني الا خدينا la puissance اللي هي كبر من n بالضرورة غتكون كتساوي l'endomorphisme nul. La première partie، deux exemples. يعني بزاف les problèmes كيجيو بهاد la structure هادي. في la première partie كنديرو l'étude des exemples، في la deuxième partie كنديرو l'étude générale كيما شفناها في un problème، في le problème الاول. La première question. Dans cette question E égale à k à la puissance n, l'espace vectoriel des n-uplets d'éléments de K, soit phi, l'application définie de k à la puissance n dans k à la puissance n, l'image de x1, x2 jusqu'à xn égale à 0, x1, x2 jusqu'à xn moins 1. La première question. Justifier que phi est un endomorphisme de k à la puissance n. Donc, السؤال الأول نبينو بلي هادي une application linéaire. Donc l'application phi définie de R de k à la puissance n dans lui-même qui associe à chaque n-uplet x1, x2 jusqu'à xn le n-uplet 0, x1, x2 jusqu'à xn moins 1. يعني تنديرو translation لهاد من x1 حتى ل xn moins 1 في هاد الجهة هادي، في هاد المنحى هذا، وهداك x1 تنحيدوه. Donc الطريقة كيف ما ديما غادي ناخدو soit x égale à x1 x2 jusqu'à xn، وغادي ناخدو un élément نسميوه مثلا y égale à y1 y2 jusqu'à yn، وغادي ناخدو un scalaire alpha appartient à K. ثم غادي نحسبو l'image، calculons l'image de x plus alpha y. هنا تنسميهم x و y باش ما نبقاش نكتبها à chaque fois نكتب هاد ال n-uplet. Donc شنو تيساوي هادشي؟ اول حاجه دائما نحسبو هاد ال n-uplet شنو تيساوي. قال لي phi x1 plus alpha y1 x2 plus alpha y2 jusqu'à xn plus alpha fois yn. دابا نطبقو l'application f، l'application phi. شنو غادي نديرو؟ Zéro، هذا هو الاول، x1 plus alpha fois y1 x2 plus alpha fois y2 jusqu'à xn plus alpha fois yn. من بعد غادي نفرقو هادشي هذا، نمشيو عكسيا، مثلا من هنا لهنايا غادي بحال غادي نرجعو من هنا حتى لهنا. هذه هي الطريقة. فغتعطيني zéro x1 x2 jusqu'à xn plus alpha y1 y2 jusqu'à yn اللي كتساوي phi de x plus alpha phi de y. هنا راه عندي x n moins un، هنا y n moins un، y n moins un، la même chose هنايا حتى هنا x n moins un. Donc phi est un endomorphisme. D'un endomorphisme de K à la puissance n. هنا بلا منحتاجو نبينو أنه هاد l'image هادي appartient à K à la puissance n، هادي باينة. La question 1b: déterminer la dimension de l'image et du noyau de l'endomorphisme phi. هنا في هاد السؤال هذا يمكن لي نحدد dimension ديال l'image هي الاولى ومن بعد نستنتج شنو هو ال dimension ديال le noyau. يمكن ليا كذلك ندير العكس، غالبا تنديرو العكس، تنمشيو ب le noyau هو الاول، لانه كيكون بعض المرات من السهل انني نحدد ال dimension ديال le noyau، من بعد كنديرو le théorème de rang باش نحددو dimension ديال l'image. لكن في هذه الحالة dimension ديال l'image واضح جدا، لانه هاد l'image هادي اللي هي 0 x 1 jusqu'à x n moins 1 يمكن ليا نديكومبوزيها بهاد الشكل هذا dans la base canonique de K à la puissance n بهاد الطريقة هادي: x 1 fois 0 1 d 0 plus x 2 0 0 1 d 0 jusqu'à x n moins 1 0 0 jusqu'à 1. Donc هاد la famille هادي اللي هي 0 1 d 0 0 0 1 d 0 0 0 jusqu'à 1 في la dernière position, une famille génératrice de l'image de l'endomorphisme phi. إلا كانت génératrice يكفي نبينها libre. بطبيعة الحال هي une famille libre، علاش؟ لأنه هادي راه هي la base de K à la puissance n نحيد منها le vecteur e 1. حنا كنعرفو انه الا عندي une famille libre وحيدت منها un vecteur غادي تبقى libre. شنو كنقولو؟ Une sous-famille d'une famille libre est libre. Donc هادي génératrice de l'image est libre, donc هادي هي la base de l'image. نحسبو شحال عندي من élément يعني في هاد la famille هادي، هذاك هو ال dimension de l'image. ال dimension ديال le noyau غادي نطبقو le théorème de rang. فهادي هي الفكرة هنايا. نقدرو نديرو العكس كذلك، نجاوبو حنا بجوج ديال الطرق. La question 1b: on a, quel que soit x égale à x1 x2 jusqu'à xn appartient à k à la puissance n, phi de x1 ولا phi de x يساوي 0 x1 x2 jusqu'à xn moins 1 يساوي x1 fois 0 1 d 0 plus x2 ولا غادي نديرو des points jusqu'à xn moins 1 0 0 1. Donc la famille اللي هي E2 jusqu'à، هنا من الأفضل أننا نكتبو هنايا soit B يساوي E1 E2 jusqu'à En, la base canonique de K à la puissance n. إذا غادي نحيدو E1، غتبقى ليا E2 E3 jusqu'à En, une famille génératrice de l'image de phi. Et puisque هاد la famille نسميها مثلا E, E est une sous-famille de B, entre parenthèses une famille libre, donc elle est libre. D'où la famille E est une base de l'image de phi, d'où la dimension de l'image de phi اللي كتساوي le cardinal de E. شحال كتساوي؟ من E2 حتى ل En، من جوج حتى ل n هي n ناقص جوج زائد واحد اللي هي n moins 1. Et d'après غادي نستنتجو دابا شنو كيساوي la dimension ديال le noyau, le cœur, d'après le théorème du rang, la dimension de k à la puissance n, يعني la dimension de départ ديال l'espace de départ كتساوي la dimension de l'image de phi plus la dimension ديال cœur de phi. Donc la dimension ديال cœur de phi. شنو هي la dimension de k à la puissance n؟ هي n. La dimension ديال l'image de phi هي n moins 1، donc ناقص n plus 1 اللي كتساوي 1. Deuxième méthode، هاد المرة نبداو ب le noyau هو الاول، واخا السؤال ما واضحش مزيان لانه كاتب لي l'image هي الاولى، ولكن ماشي مشكل، ربما يتعتبر سؤال جواب صحيح. Deuxième méthode، غادي ناخدو un élément من ال Ker، donc soit x égale à x1 x2 jusqu'à xn appartient Ker de phi. شنو يعطيني هادشي؟ بلي phi de x égale à 0. يعني شنو؟ يعني انو 0 x1 x2 jusqu'à xn moins 1 égale à 0. Donc غنكتبها بهاد الطريقة هادي، quel que soit i من 1 حتى ل n moins 1، في بلاصة ما نكتب x 1 égale à 0، x 2 égale à 0، نكتبها بهاد الطريقة: quel que soit i من 1 ل n moins 1، x i égale à 0. Donc نرجعو لهاد x هذا ونعوضو x i ب 0 من 1 حتى ل n moins 1، غيبقى ليا x كيساوي 0 0 jusqu'à x n، اللي تساوي x n fois 0 0 قيطات 1. Donc شنو كنستنتجو من هنايا؟ انه هاد 0 0 1، ولا بطريقة أخرى هاد le Ker de phi كيساوي ال Vect ديال 0 0 1. Donc la dimension ديال Ker هي شحال عندي من vecteur داخل ال Vect، يعني vecteur 1، يعني كيساوي 1. Donc la dimension ديال ال Ker كتساوي 1، et d'après le théorème du rang، la dimension ديال l'image كتساوي la dimension de k à la puissance n ناقص dimension ديال Ker، و كنكونو جاوبنا على السؤال. السؤال 1c، montrer que phi est nilpotent. Nilpotent شنو كتعني؟ كتعني بلي il existe n appartient N étoile، يعني يخالف الصفر، tel que f à la puissance n كتساوي 0. يعني شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نبقاو نجربو بشويه بشويه. غادي نحسبو في الاول f، f carré، f à la puissance 3، f à la puissance 4، وغادي نشوفو شنو هو هاد n هذا اللي غيعطيني بلي f à la puissance n égale 0 اولا phi à la puissance n égale 0. Donc la question 1c، on a، نبداو ب شنو كتساوي phi carré de x. Donc هنايا soit x appartient à k à la puissance n. Phi carré de x شنو كتساوي؟ هي phi de x اولا phi de x، اللي كتساوي phi de x هي 0 x 1 x 2 jusqu'à x n moins 1، تساوي. اول حاجه كنبدا بال zéro، هاد ال zéro هذا ماشي هو هذا، هو اللي كاين في l'application. من بعد شنو تناخد؟ تناخد les n réels الاولين، تنعاود نكتبهم هنايا. باش غادي نبدا بال zéro، من وراه x 1 jusqu'à فين غادي نسالي هاد المره؟ ماشي في x n moins 1، في x n moins 2. رد معايا البال هنايا. دابا نحسبو phi à la puissance 3 de x كتساوي phi au carré، اولا phi ديال phi au carré de x، اللي كتساوي phi ديال هاد le vecteur هذا 0 0 x 1 jusqu'à x n moins 2. Comme d'habitude غادي نبداو ب le zéro اللي كاين في l'expression analytique de l'application. من بعد غادي ناخدو les n moins 1 vecteurs الاولين، يعني غادي نبداو بال zéro zéro، حنا غادي بهاد الشكل jusqu'à x n moins 3. كنلاحظ بلي واخا نبقى نعوض n égale 4، n égale 5، n égale 6، ونبقى غادي بهاد الشكل، ما غاديش نوصل لواحد l'entier naturel اللي هو معروف، يعني معروف القيمه ديالو، بحيث phi à la puissance n كتساوي 0. يعني هذاك l'entier غادي يكون en fonction de n. لذلك شنو غادي ندير انا؟ غادي نحددو شنو كتساوي phi à la puissance k de x quel que soit k. لكن كيفاش غادي نعرف؟ انطلاقا من هاد les deux résultats اللي حصلت عليهم في الاول. لاحظوا معايا، بالنسبه ل phi carré شحال عندي من zéro هنايا؟ عندي جوج ديال الزيروات. بالنسبه ل phi à la puissance 3 شحال عندي من zéro هنايا؟ عندي ثلاثه ديال الزيروات. Donc بالنسبه ل phi à la puissance k de x شحال غادي يكون عندي من zéro؟ غادي يكون عندي k zéro. غنكتبها بهذا الشكل، نتوما نكتب هنايا k zéro. وبالنسبة l'élément اللي كاين في la dernière position شنو غادي يكون؟ لاحظوا معايا، pour k égale à 2 سالينا ب n moins 2، pour k égale à 3 سالينا ب n moins 3. Donc pour k يعني généralement شنو غادي يكون؟ X n moins k. Donc شنو هو le choix de k اللي غادي يعطيني phi à la puissance k de x égale à 0؟ خاص هاد x n moins k تولي في بلاصتو 0. إذا هنا باش هاد x n moins k تولي في بلاصتو 0، إلا جربنا بالنسبة ل k égale à n، donc pour k égale à n شنو غتساوي phi à la puissance n de x؟ تساوي 0 0 x n moins n، يعني x 0. من وراها غادي يكونو بطبيعة الحال غير les zéros. إذا دابا إلا جربت وحسبت x à la puissance ولا phi à la puissance n plus un de x، أول حاجة كنفيكسي واحد ال zéro، ندير فاصلة، عاد كنكتب les n moins un réels في هاد ال n-uplet اللي هما شنو هما؟ غير les zéros. Donc شنو هو هاد l'indice de nilpotence اللي كنقلب عليه؟ راه هو n plus un. D'où l'application l'endomorphisme phi est nilpotent d'indice p égale à n plus 1. La deuxième question. Dans cette question, E est l'espace vectoriel des polynômes de degré inférieur ou égal à n, soit delta, l'application définie de Kn de x dans lui-même, définie par delta de p égale à p de x plus 1 ناقص p de x. La question 2a justifie que delta est un endomorphisme de Kn de x. Donc دائما السؤال ديال l'endomorphisme كيكون سؤال اللي هو facile. Donc soit كتبوا بعدا l'application delta définie de Kn de x dans lui-même qui associe p, p de x plus 1 ناقص p de x. Soit p غادي ناخدو جوج les polynômes، soit p et q de Kn de x et alpha un scalaire. Donc delta de p plus alpha q يساوي p plus alpha q de x plus 1 ناقص p plus alpha q de x. غادي نفرقو هادشي هذا، غتبقى ليا p de x plus 1 plus alpha fois q de x plus 1 ناقص p de x ناقص alpha fois q de x égale à p de x plus 1 moins p de x plus alpha fois q de x plus 1 moins q de x égale à delta de p plus alpha fois delta de q de plus p de x plus 1 moins p de x est un polynôme ولا نديرو appartient à Kn de x entre parenthèses car p de x plus 1 et p de x appartiennent à Kn de x. صافي، هذا هو la justification. الا كان p de x plus 1 كينتمي و p de x كينتمي، فراه une combinaison linéaire ديالهم حتى هي appartient à Kn de x، لانه Kn de x est un espace vectoriel. دابا la question جوج b، soit p un polynôme de degré inférieur ou égal à n, déterminer degré ديال delta de p en distinguant les cas selon que p est ou n'est pas un polynôme constant. بغينا نحددو شنو كيساوي ال degré ديال هاد le polynôme هذا، وعطاوني هنا الحالات. غادي نناقش الحالة الا كان p un polynôme constant والحالة الا كان p ماشي constant. Donc نحددو ال degré ديال هاد le polynôme. La question جوج b، غادي ناخدو بعدا un polynôme p، donc soit p égale à sigma. De k égale à 0 jusqu'à n, ak x à la puissance k, avec a0 a1 jusqu'à an, des scalaires يعني appartient à k à la puissance n. نبداو بالحالة الأولى. Donc si p est un polynôme constant, alors في هاد الحالة شنو غتساوي p de x plus a؟ هي نفسها p، donc هي p de x égale p de x. Donc delta de p شنو غادي يساوي؟ غادي يساوي zéro. إذا شنو كيساوي ال degré ديال هاد le polynôme delta de p؟ كيساوي moins l'infini par convention هادي. الحالة الثانية، donc si p n'est pas le polynôme constant، غادي نستعملو هاد l'expression هادي. لذلك من الأفضل كان بإمكاننا نكتبو هادي حتى نجيو لهاد الحالة الثانية. صافي، ما علينا. P de x plus 1 moins p de x أشنو كتساوي؟ Égale sigma de k égale 0 jusqu'à n ak x à la puissance أولا x plus 1، نعوضو x ب x plus 1 à la puissance k، ناقص sigma de k égale 0 jusqu'à n ak x à la puissance k. غادي نجمعوهم في une seule sigma، تبقى لي sigma de k égale 0 jusqu'à n ak، غادي نعمل ب ak، تبقى ليا x à la puissance أولا x plus 1 à la puissance k moins x à la puissance k. كنلاحظ بان عندي هاد le terme اللي هو x plus 1 à la puissance k moins x à la puissance k، وهذا غادي يفكرني في العلاقة a à la puissance n moins b à la puissance n. شنو كتساوي هادي؟ كتساوي a moins b fois sigma de k égale à 0 jusqu'à n moins 1 a à la puissance k b à la puissance n moins 1 moins k. إلا عوضنا هنا شنو يبقى عندي؟ Sigma de k égale à 0 jusqu'à n ak fois sigma de i égale à 0، منستعملوش k لأنه déjà utilisé، jusqu'à k moins 1 لأنه اللي كيلعب الدور ديال n في هاد الحالة هو k. وهنا غتبقى عندي x plus 1، بعد هاد a moins b شنو كتساوي؟ X plus 1 moins x راه هي واحد، داكشي علاش مكتبتوش، بقى ليا غير sigma de i égale à 0 jusqu'à k moins 1 x plus 1 à la puissance i fois x à la puissance k moins 1 moins i. Donc هنا عندي une somme double، ولكن الهدف ديالي انا شنو هو؟ هو نعرف هاد l'expression هادي شنو هي اكبر درجه غادي تاخدها. Remplaçons par exemple i par 0، غتبقى عندي x plus 1 à la puissance 0 اللي هي واحد fois x à la puissance k moins 1 plus 0 اللي هي k moins 1. هاد المرة نعوضو i بواحد، غتبقى عندي x plus 1 fois x à la puissance k moins 2. شنو هو ال degré ديال هاد le polynôme هذا؟ هذا ال degré ديالو هو واحد، وهذا ال degré ديالو هو k moins 2. ال degré ديالهم غادي نجمعو تولي k moins 2 plus 1 اللي هي k moins 1. إلا عوضنا i بزوج غتولي عندي x plus 2 au carré fois k moins 3. ال degré ديال هاد x à la puissance k moins 3 fois x plus 1 au carré هو k moins 3 plus 2 اللي هي k moins 1. كنلاحظو باش ما عوضنا i دائما ال degré هو k moins 1. نقدروا نديرو واحد القضية، حنا توصلنا للجواب بهاد الطريقة هادي، ولكن نقدروا نديرو واحد الأمر آخر مباشرة، نحددو ال degré ديال هذا. ال degré ديال هادشي شنو هو؟ هو i plus k moins 1 moins i. i غتمشي مع i وغتبقى ليا k moins 1. إذا ال degré ديال هذا ما كيتعلقش ب i، باش ما عوضنا i دائما غيبقى هو k moins 1. Donc غادي ناخد هاد k هادي وغنعوضها بأكبر قيمة كتقدر تاخدها k، هي n. إذا عوضنا k ب n تبقى ليا n moins 1، وبالتالي ال degré ديال هاد le polynôme هو n moins 1. فكيفاش غادي نكتبها؟ بهاد الطريقة، مثلا degré de sigma égale 0 jusqu'à k moins 1. X plus i ولا x plus à la puissance i fois x à la puissance k moins un moins i شنو كيساوي؟ Égal à k moins un. Et pour k égale à n, degré de pi أولا delta de pi égale à n moins un. كاينة وحد الطريقة أبسط نسبيا، P de x plus un moins P de x كتساوي sigma de k égale à zéro jusqu'à n a k x plus un à la puissance k moins x à la puissance k. غادي نفرقها بالشكل التالي: sigma de k égale à zéro jusqu'à n moins un a k fois x plus un à la puissance k moins x à la puissance k plus a n fois x plus un à la puissance n moins x à la puissance n. حنا كنعرفو أنه هاد le terme اللخراني هو اللي غادي يفرض ال degré ديالو على هاد le polynôme كامل، متفقين؟ لأن ال degré ديال هادشي هذا كبر من ال degré ديال x plus à la puissance k moins x à la puissance k, quel que soit k من zéro jusqu'à n moins un. لذلك يكفي دابا نحدد غير ال degré ديال هادشي هذا. كيفاش غنحددو ال degré ديال هاد le polynôme؟ غادي نحسبو هادشي هذا، x plus à la puissance n moins x à la puissance n كتساوي sigma x plus 1 à la puissance i fois x à la puissance k moins 1 moins i, de i égale à 0 jusqu'à n. Degré ديال x plus 1 à la puissance i fois x à la puissance k moins 1 moins i égale à i moins i plus k moins 1 égale à k moins 1. Donc, degré ديال sigma de i égale à 0 jusqu'à n، ونكتبها مباشرة، x plus 1 à la puissance n moins x à la puissance n égale à n moins 1 إلا عوضنا k ب n. Donc degré ديال delta de pi égale à n moins 1. La question 2 c: déterminer l'image et le noyau de delta. دائما السؤال ديال l'image ما كيكونش يعني عنده واحد الطريقة معينة، كيكون شوية في شكل هاد السؤال هذا. بعض المرات كيكون باين، ولكن بعض المرات ماشي ساهل انك تحدد l'image. لكن كاين واحد l'indication، دائما كتعطيك واحد l'indication باش تعرف انت l'image، ومن بعد يمكن لك démontrer عليها. فشنو هي l'indication هنايا؟ في السؤال 2 b كيقول لي بلي بينا بلي ال degré ديال delta de pi كيساوي n moins un. بمعنى شنو؟ ملي كنقولوا l'image ديال دلتا، شنو كنقصدو بها؟ كنقصدو بها les images ديال les vecteurs de K n de x فين جاو بالضبط، واش جاو في K n de x ولا جاو في شي حاجه اللي هي صغر شويه من K n de x. كنلاحظوا انه ال degré ديال delta de pi كيساوي n moins un، يعني جاو في واحد l'espace اللي هو صغر من K n de x، اللي هو K n moins un de x. يعني دابا يمكن لينا نبينو باللي، يعني نفترضوا انه راه l'image هي K n moins un de x ونمشيو نبينوها. وإلا بغينا نبينوها، كيفاش تنديرو؟ كنبينو هاد l'application هادي، غنسميها مثلا delta prime définie de E اللي هو K n de x dans K n moins un de x est surjective، لأنه بصفة عامة une application linéaire définie de E dans l'image de E كتكون surjective. وشنو هي الطريقة باش كنبينو une application surjective؟ بالشكل التالي: quel que soit Q appartient à Kn moins 1، يعني l'espace de départ, il existe pi appartient à E Kn de x tel que delta de pi égale à Q. وكنحاولوا نحلو هاد l'équation هادي، يعني delta de pi égale à Q، نحاولوا نحددو اشنو تساوي pi. الا لقينا au moins une solution، كنقولوا بلي l'application surjective، وكنستنتجو انه في هاد الحاله هادي غتكون l'image ديال دلتا، ماشي ديال delta prime، ديال دلتا، هي K n moins un de x. لكن انا كيبان لي من الافضل نحدد le noyau هو الاول عاد ندوز l'image. غنحددو le noyau ومن بعد نشوفو كيفاش نحددو l'image. Donc نبداو ب le noyau. السؤال 2 c: donc soit pi appartient. اللي Ker de delta، شنو يعطيني هادشي؟ كيعطيني بلي P de x plus 1 moins P de x اللي هو delta de P égale zéro. يعني شنو؟ غادي نديو P de x للجهة الأخرى، تبقى ليا P de x plus 1 égale P de x. فهنا خاصني نحدد شنو كيساوي P باش نعرف يعني هاد ال Ker شنو تيساوي. فهنا هاد المعادلة هادي ماشي ساهل تحدد شنو هو الحل ديالها. بطبيعة الحال المجهول هنا يعني l'inconnue هو P، un polynôme، فهنا شوية صعيبة، لذلك غنناقشو جوج الحالات اللي كاينين في السؤال جوج باي. نبداو بالحالة الأولى، إلا كان هاد le polynôme P constant، فهاد الحالة هادي غادي يكون P de x plus 1 égale P de x، donc فهاد الحالة غادي يكون P appartient ل Ker de delta. ولكن ما نتسرعش، ما نقولش بلي راه Ker de delta هو les polynômes constants، مازال ما ناقشتش الحالة الثانية. الحالة الثانية إلا كان P ماشي un polynôme constant. السؤال اللي قبل شنو بينا فيه؟ بينا بلي ال degré ديال P de x plus 1 moins P de x شنو تيساوي؟ تيساوي n moins 1 بطبيعة الحال إلا كان P ماشي constant. فإلا جينا لهاد l'égalité هادي ودخلنا ال degré في الجهات بجوج، هاد القضية ديال تدخل ال degré في الجهات بجوج مهمة بزاف في les polynômes. إلا دخلنا ال degré هنا وال degré هنا، شنو هو ال degré ديال zéro؟ هو ال moins l'infini، وال degré ديال P de x plus 1 moins P de x هو n moins 1. n moins 1 ميمكنش تساوي moins l'infini، إذن absurde. فهنا نمشيو par absurde، غادي نفترضو بلي supposons que delta de P appartient au Ker de delta, donc P de x plus 1 moins P de x égale à 0. ثم ندخلو ال degré في الجهات بجوج، قال لي ال degré ديال delta de P égale à moins l'infini، donc n moins 1 égale à moins l'infini. Absurde. هنا ماشي بالضرورة نمشيو par absurde، ولكن هنا كنحاولو ننوعو الطرق ديال البرهان. Donc P n'appartient pas ل Ker de delta. دابا نرجعو للحالة الأولى ونشوفو انطلاقا من هادشي اللي درنا شنو بينا. خدينا un polynôme constant ولقينا بلي كينتمي ل Ker، يعني شنو؟ يعني أنه l'ensemble K0 de x اللي هو l'ensemble des polynômes constants inclus dans le Ker de delta. راه هادشي اللي بينا، ما بيناش l'égalité. اذا باش نبينو l'égalité شنو غنديرو؟ خاصنا نبينو بلي Ker de delta inclus في K 0 de x، يعني خاصنا نكملو هاد la solution ديال هاد l'équation اللي l'inconnue ديالها هو P، وهي شويه صعيبه هنايا، ماشي صعيبه بزاف ولكن فيها شويه الحساب، ولكن يمكن ليا ن éviter هاد ال calcul هذا. كيفاش كنبينو بلي deux applications ولا deux espaces vectoriels E et F sont égaux؟ Il faut montrer que E est inclus dans F أولا F inclus dans E، يعني une seule inclusion. وندوزو la dimension. On montre que la dimension de E est égale à la dimension de F. هادشي اللي غنديرو هنايا. La dimension ديال K0 شنو كتساوي؟ كتساوي واحد. دابا غنبينو بلي la dimension ديال Ker de delta كتساوي واحد. فكيفاش غادي نديرو؟ من الحالة الثانية شنو بينا؟ On a pris un polynôme qui n'est pas constant، يعني le degré de P supérieur ou égal à 1, et on a montré que P n'appartient pas le Ker de delta. معناها شنو؟ معناه أنه K de x ولا Ki de x n'est pas inclus dans le Ker de delta. هاد i هذا varie من واحد حتى لما لا نهاية. المهم i supérieur ou égal à 0 ولا supérieur ou égal à 1، لأنه فاش كنقولو polynôme ماشي constant يقدر يكون de degré 1، de degré 2. المهم بغينا دابا l'interprétation ديال هادي على ال dimension. كنعرفو بلي الا كان K1 de x inclus في ال Ker de delta، فهادشي هذا كيعطيني بلي ال dimension ديال K1 de x، شنو هو ال dimension ديال K1 de x؟ هو جوج inférieur égal من dimension ديال Ker de delta. ولكن هنا عندنا n'est pas inclus، donc الا درنا هنا n'est pas inclus فحال درنا la négation، يعني غنديرو la négation ديال هادي، فهنا جوج inférieur égal غتولي supérieur strictement. دابا الا كانت dimension ديال ال Ker صغار قطعا من جوج، معناها شنو؟ معناها انه ال dimension ديال ال Ker de delta est inférieure égal à 1. عندنا الحق نديرو هاد القضيه، الا كان a inférieur strictement من b avec a et b deux entiers، فيمكن لينا نقولو بلي a inférieur égal à b moins 1. نأطرو هاد النتيجة هادي، نرجعو دابا لأنه ال Ker de delta أولا K zéro de x inclus dans Ker de delta. شنو غيعطينا هادشي؟ بلي dimension ديال K zéro de x اللي هو واحد inférieur égal dimension ديال Ker de delta. اذا ال dimension ديال Ker de delta صغر من واحد وكبر من واحد، اذا تيساوي واحد. Donc la dimension ديال Ker de delta égale à 1. بما انه K zéro de x inclus في ال Ker de delta، فهادشي غيعطيني بلي K zéro de x هو نفسو la dimension، هو نفسو عفوا le Ker de delta. دابا غادي نحدو شنو تيساوي l'image، غادي نستعملو la formule du rang. Donc d'après la formule du rang, la dimension de K1 de x اللي هو l'espace de départ كتساوي la dimension ديال Ker de delta plus la dimension ديال l'image de delta. Donc la dimension de l'image de delta كتساوي la dimension ديال K1 de x اللي هو n plus 1 ناقص واحد كتساوي n. باش نبين دابا، باش نكمل على انه l'image هي نفسها K1 de x ولا Kn moins 1 de x، يكفي دابا نبين واحد l'inclusion اللي هو واضح جدا، بينا في السؤال جوج b. D'après la question جوج b، بينا بلي الا كان عندي P un polynôme appartient à l'image de Kn أو de delta، فهادشي كيعطيني بلي le degré ديال P égal à n moins 1. متفقين هنايا؟ لأن شنو هو الاستنتاج؟ هو أن P appartient ل Kn moins 1 de x. ملي كنقول P appartient à l'image de delta، معناه أنه بحال كنهضر على delta de P، راه نفس الشيء. Donc خدينا un élément من l'image de delta وبيناه كينتمي ل Kn moins 1 de x، donc l'image de delta inclus في Kn moins 1 de x. ونأطرو هاد النتيجة هادي ونأطرو حتى ديال ال dimension، ونكتبو d'après 1 et 2. D'après 1 et 2, l'image de delta égale à Kn moins 1 de x. Et la question جوج d, établir que delta est un endomorphisme nilpotent. بمعنى خصني نقلب على واحد l'entier naturel نسميه مثلا n ولا نسميه m، بحيث delta la puissance m de P égale à 0 quel que soit p. فشنو غادي ندير مرة أخرى؟ كيف ما درنا في l'exemple الأولاني ديال k la puissance n، غادي نحسبو delta carré، delta la puissance 3، وغادي نشوفو كيفاش يمكن لينا نوصلو لواحد l'entier naturel اللي تيعطيني بلي delta la puissance m égale à 0. Donc هاد la question هادي شنو هو؟ جوج d. Donc la question جوج d، غادي نحسبو، غادي ناخدو un polynôme P، donc soit P appartient Rn de x، delta de P كتساوي P de x plus 1 moins P de x. Delta au carré de P اشنو كتساوي؟ كتساوي دلتا ديال P de x plus 1 moins P de x. يعني غادي خصني نعوض في بلاصة P، نعوض ب P de x plus 1 moins P de x. لهنايا عندي شوية ديال الحساب. شوف ملي بان لك الحساب معقد بهاد الشكل عرف كاينه طريقه اخرى، حيت دابا يلا خدينا n égal 2 بان ليا الحساب معقد بزاف، يعني خصني نعوض هاد P هذا ب P de x plus 1 moins P de x. فدابا ملي غنعوض ب n égal 3 و n égal 4 فغتعطيني يعني غادي نعمر الورقة بالكتبه وما غيبان ليا والو. لذلك غادي ندوزو لل degré هو اللي غيعطيني النتيجه. اشنو تيساوي دابا ال degré ديال delta de P؟ كيساوي كيف ما قلنا n moins 1. ال degré ديال delta au carré de P هو نفسه ال degré ديال delta de delta de P. ال degré ديال هذا هو n moins 1. Donc الا appliquينا delta على un polynôme اللي ال degré ديالو هو n moins 1 غيعاود ينقص منه مرة اخرى واحد تولي n moins 2. الا دابا درنا ال degré ديال delta à la puissance 3 de P اللي هو ال degré ديال delta de delta au carré de P، ال degré ديال delta au carré هو n moins 2. ولا appliquينا delta على هاد le polynôme غينقص منه واحد مرة أخرى تولي n moins 3. نلاحظوا معايا بالنسبة ل delta à la puissance 1 عندنا n moins 1، بالنسبة ل delta au carré عندنا n moins 2، بالنسبة ل delta à la puissance 3 عندنا n moins 3. إذا بصفة عامة شنو هو ال degré ديال delta à la puissance k de P؟ غادي يكون هو n moins k. Donc شنو غادي ندير؟ هذا كيشبه شوية لواحد الفكرة كانت في la partie اللي فاتت. غادي ناخدو امتى ال degré غادي يساوي zéro، يعني غادي يكون polynôme constant، وكنعرفو ان un polynôme constant فاش غادي ن appliquer عليه دلتا غادي يعطيني zéro. نفس الفكرة اللي كانت في l'exemple ديال k à la puissance n. اذا كنلاحظوا بلي ال degré ديال delta à la puissance n الى عوضنا k ب n يحصل على zéro de P غادي تساوي zéro. في هاد الحالة هادي شنو غادي يكون؟ غادي يكون P un polynôme constant. Donc اشنو غادي يكون دابا delta de P اولا delta de delta à la puissance n de P؟ غادي يساوي P de x plus 1 moins P de x، يعني constante moins constante تساوي zéro. وهذا شنو هو؟ هذا ما هو الا delta à la puissance n plus 1 de P. اذا شنو كنستنتجو من هنايا؟ Donc delta est nilpotent d'indice n plus 1. هاد l'indice هو داك الأس اللي تيعطيني zéro. وهنا واحد الملاحظة، هادشي هذا اللي كنديرو بهاد النقيطات هادو من الأفضل يتبين par récurrence بالنسبة للحالة اللي فاتت وبالنسبة لهاد الحالة هادي. بالنسبة la récurrence راه ماشي صعيب، راه شي حاجة اللي هي ساهلة بزاف، راه غير في بلاصة ما كنديرو هاد النقيطات هادو يعني كيكون داكشي مرتب ومقاد، اما هي راه نفس الطريقة. اذا هادشي اللي كاين في la première partie. نتلاقاو في الحصة المقبلة اللي غادي ندوزو فيها la deuxième partie اللي فيها l'étude générale.